Buddhabhīraṃ sotthaṃ gacchanti gacchanti lo upasanto tiussati. Tamme Gotama pabyūhi phussito uttamaṃ naraṃ. Vītataṇho buddhabhīraṃ pubbamantamanisito vimisse nūpasaṅkiyo tassa natthi purakkhataṃ. Akoṭaṇho asantaddhi avitakke akukkuso mandabhāṇi anuttaro savivasāyato muni. Nirassati anāgate atītanānusosati visigatassī phassesu diṭṭhisu ca na niyyati. Patilito akuhako abhiharu amissati appagabbho ajiguccho pisuniye ca no yuto. Sādiyesu anasāvi atimānī ca no yuto sa no ca paṭibhāṇavo na santo na virajati. Lābhāgamya na sekkati alābhe ca na kuppati aviruddho ca taṇhāya rasesu nānukacchati. Upekkhato tathāgato na loke viññati samaṃ na vijjati na nissayyo tassa no santi ussarā. Yassa nissaraṇaṃ natthi ñatvā dhammaṃ anissito bhavāya vibhavāya va taṇhā yassa na sossati. Taṃ brūme upasantoti. Kāmesu anappakkhiṇaṃ gandhā tassa na vijjanti atariso vijjatikaṃ. Na tassa phuṭṭhapassaho khiddaṃ vatthuṃ ca vijjati attavāpi nirattavā na tasmiṃ upalabbhati. Ye nānattavatthuṃ puthujjanā addho samaṇabrāhmaṇā taṃ tattha apurakkhataṃ tasmā vādesu nissati. Vītakhemo amissati na ujjesu vattati muni na samesu na omesu kappanneti akappiyo. Yassa loke sakkhaṃ natthi āsarā ca na sossati dhammesu ca na kacchati savisanto tiussatīti. Putabherasuttaṃ niṭṭhitaṃ.